Reit fi'n siŵr bod chi wedi sylwi wrth gwrs bod ni yn joio busnesan fan hyn ar Prynhawn Da, dyn ni? A dyna'n un o'r mae Elin Llyr wedi bod yn neud wrth iddi ddod i nabod un o leisia mwyaf adnabyddus y gogledd. Mae Owain Llyr neu DJ Bustach fel mae nifer yn ei adnabod o wreiddiol o dal Sarna, ond wedi byw am gyfnod hir yn y Bala, Bethel ger Caernarfon ydi adra iddo fo a'i wraig a'r plant erbyn hyn. Yn ogystal â bod yn DJ mewn partis a phriodasa, mae o hefyd yn gyflwynydd radio ar Capital FM a Môn FM ac yn gynhyrchydd rhaglenni. Mi all rhywun ddadla fod bywyd braidd yn brysur i Owain. Sut dwi'n ffeindio amser i wneud bob dim, dwi ddim yn siŵr. Sut swn i'n diffinio beth dwi'n neud? Dwi'n neud be bynnag tisio fi wneud cyhyd a bod chdi'n talu. Dwi'n meddwl na hwnna di'r policy i ddeud y gwir. Da ni gyd yn dieddol o feddwl bod ni'n nabo chdi ella, Owain, achos ti wastad wedi bod yn wyneb ac yn lais cyfarwydd ers dyddiau'r champion canta 3 flynyddoedd yn ôl. Ond mae'n neis heddiw cael y cyfle i ddod i nabo chdi chydig yn well trwy 3 peth wyt ti wedi ddewis. A da ni'n cychwyn, dwi'n meddwl, efo'r fodrwy ar dy laf di. Ia, tad, yn fodrwy brodas, a nes i brodi flwyddyn yn ôl, wel, chydig dros flwyddyn. A mae'r fodrwy brodas yma'n arbennig oherwydd mae llwch yn niweddar dad yn y fodrwy. Felly, pan ti'n prodi, mae o'n ddwrnod emosiynol iawn, ti eisiau dy deulu o gwmpas, ac yn anffodus, di mam na'n had, dim o gwmpas, dim mwy. Felly, oedd y lleoliad yn bwysig iawn, Portsmeirion, ges i fy magu dros y dŵr o fanno, ond hefyd i deimlo bod dad a mam i ryw radda yno hefo fi. Felly, mae dad yn dod efo fi bob man mewn ffordd drwy'r fodrwy yma rwan. A mae cael hwnna ar dy law, wrth gwrs, yn mynd i fynd â chdi nôl at atgofion melys iawn o drienni. Mewn gwirionedd Owain, mi oedden nhw yn bobl arbennig iawn, doedd? Oedd mam a dad yn arbennig iawn. Mae rhieni pawb yn arbennig iddyn nhw'n dydi, ond oedd mam a dad yn fwy arbennig i fi. Ges i fy mabwysiadu fel plentyn a ges i fagwraeth hapus iawn a cefnogaeth drwy mywyd ym mhob dim o'n i'n neud. O'n i'n teimlo'n eitha trist i ddeud y gwir bod fi wedi colli nhw ar ôl iddyn nhw ffeindio fi fel petai. Oedd mam a dad o hyd yn deitha fi, nath o'n i ddewis chdi. A wedyn i golli nhw wedyn mewn cyfnod pan dwi wedi cael plant fy hun rwan. A un peth rhyfedd iawn sdi, oedd pan ges i blant fy hun, am y tro cyntaf erioed, o gen i berson arall yn y byd yma oedd yn edrych fatha fi, Yn fynd ymlaen at dy ail ddewis rwan, mae'n rhywbeth, o'n i'n amma ella, sa ti'n ddewis, y radio. Dos i'n ôl yn ei gofyn. Ia, y radio, de. A dyma ni, de. Y radio. Iawn. Mae radio wedi bod yn rhan bwysig iawn o mywyd i. Mi nath y siwrna hynny gychwyn yn Parc Menai efo champion canta 3. A wedyn, fes i'n cyflwyno i Heart yn y pnawn am ryw 10 mlynedd, ac erbyn hyn dwi'n gweithio i Capital FM. Dwi hefyd yn gwirfoddoli unwaith yr wsos i Môn FM. A mae hynny'n rhywbeth mor braf i wneud. Mae radio, fel ti'n gwybod, Elin, yn gyfrwng agos iawn ata chdi. Wyt ti yn cartra bobl yn dweud, wyt ti'n rhan o'r teulu i ryw radda. Mae bobl yn licio cysylltu gada chdi wybod beth sy'n mynd ymlaen yn ei bywydau nhw. Ond bod chdi'n rhyw fath o ddolen gyswllt i'r gymuned hefyd, ynddo? Ia, mae radio'n gyfrwng anwyl iawn, a dwi wrth y modd. Job gorau yn y byd. Mae dy llgada di'n glio pan ti'n siarad efo radio, Owain. A mae'r trydydd peth, os dwi'n dall yn iawn, mae rhaid i fynd allan bydd? I'r glaw yma, mae gen i ofn. Wel, Owain, da ni yma yn y fan goch ar number plate gwych na Bustach, achos DJ Bustach ti'n galw dy hun, de, bod ti'n mynd ar gyfer y disgos ac yn y blaen. Mae hon yn special i chdi, yndi? Mae hon yn special, yndi? Mae hon yn ganolog i bob dim dwi'n neud. Mae'n cario'r offer, mae'n cario ni fel criw pan da ni'n mynd i lefydd, a dwi'n gallu cysgu yn y cefn yma hefyd. Ond mae fyma'n bwysig achos mae gen ti fonus ar y dy flaen dim fanna, achos mae yna waith cynhyrchu mynd ymlaen hefyd, does? Oes, so'n aml, da ni'n mynd i wneud gwaith ffilmio, neu weithio da ni'n mynd allan yn ystod yr haf i wneud pethau radio. Dyn da ni'n gallu dod yn ôl i'r fan wedyn efo laptops, gweithio fan hyn, neu hyd yn oed wneud gwaith radio de, yn y cefn yma, gar ddwrnod fatha heddiw yn ganol y glaw. Wel, a ni'n sych dyda. A dyma'r lliw coch
yn bwysig iawn hefyd. Ie, be am y lliw coch ma? Mae o'n bob man, mae dysgidiad hyd yn goch. Yndi? Wel, mae o jyst yn rhan o pwy yda ni fatha Cymru yn dydi. Mae bod yn berson Cymraeg yn bwysig iawn i fi. Mae bob dim dwi'n neud, dwi'n gobeithio bod fi'n hyrwyddo'r Gymraeg mewn rhyw ffordd bach. A mae'r coch lliw y ddraig, de, felly, ia, a we. Pob lwc i chdi efo bob dim Owain, a diolch o galon i chdi am dy gwmni heddiw. Diolch yn fawr, Elin. Da iawn, Ows. Fan na, match ar y gris ti, dydi? Ydy, ie. Come on. Reit, yn cyfan ni am y tro, ond wedi'r egwyl fyddwn ni yn edrych ymlaen at y gêm heno.